Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun tinan 3 fulan 5 ba arguidu LMF, tanba alegadamente lori rama ambon hodi asalta grupu balun iha Formosa. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili sesta ne'e kontinua realiza julgamentu ba kazu asalta malu entre grupu arte marsiais iha área Formosa, iha loron 7 fulan Agostu tinan 2017, ne'ebé envolve husi arguidu LMF, JZG, SAAZG, JZG, DDS, DFZG, ASS no ICS, ne'ebé nu'udar membru husi grupu arte rituál 77. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena prizaun tinan 3 fulan 5 ba arguidu LMF, tanba iha konfrontu entre grupu rua ne'e, polísia prende rama ambon husi arguidu LMF. Enkuantu arguidu na'in-hitu seluk, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena tuir konviksaun tribunál nian. Aleinde ne'e, parte defeza husu tribunál atu absolve arguidu sira husi kazu ne'e, tanba momentu ne'ebá arguidu sira lori nia kolega SAAZG ba ospitál, fila mai mak hetan asalta iha Formosa, no altura ne'ebá arguidu sira halai fahe malu, hafoin dadeer polísia bá kaptura arguidu sira iha uma, nune'e la iha prova sira katak arguidu sira mak lori rama ambon no planu atu bá asalta lezadu sira. Tuir akuzasaun, Ministériu Públiku sita katak iha loron 7 fulan Agostu tinan 2017, iha tuku 3 madrugada, arguidu sira kondisaun lanu uza motorizada kanu resin husi parte Kampung Alur ba área Formosa, hodi halo barullu, no lori fatuk no rama hana lezadu DS, nune'e komunidade sira hato'o keixa ba polísia, no iha altura ne'ebá polísia kaptura kedas arguidu sira iha fatin akontesimentu, no prende mós ho rama ambon. Maibé antes ne'e arguidu sira deklara ba tribunál katak momentu ne'e lezadu sira-nia grupu maka asalta uluk sira, nune'e sira halai fahe malu, no iha dadeer hafoin polísia bá kaptura sira iha uma. Ba kazu ne'e tribunál marka fali ba loron 30 fulan Marsu tinan 2026, hodi rona desizaun. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.